Las imágenes y el vocabulario contenido en este super videoblog no son aptas para menores de edad o para oídos mamoncitos. Atentamente, el escorpión dorado. ¡Peluche en el estuche, putos! ¿Cómo están, pinches caras de escroto arrugado? ¡Pinches hijos de la pantufla mojada! Me da gusto que vengan a cultivarse aquí con el pinche escorpión dorado. Es un pinche gusto y un pinche honor y es un pinche privilegio y es un pinche orgullo que en lugar de que estén estudiando o que lo estén haciendo la pinche tarea o que estén trabajando, no, ni madres, ¿verdad? Le pusieron al pinche escorpión para escuchar su bola de pendejadas. Bien, pinche bola de mandriles de computadora. Ha llegado la hora más jugosa del internet. Y yo no sé por qué pinche vía hayas llegado, por mi pinche YouTube, o por mi pinche Twitter, o por mi pinche Facebook, pero les doy la bienvenida y les echo mi pinche bendición con agua bendita, o sea, con mis pinches hijitos hechos líquido. Hoy les mostraré unos artistas bien chingones. Siempre he dicho que vale madres como cantes, güey. Con que cantes con sentimiento, vale verga todo lo demás. Justo como el pinche David Guetta de la India. You know I know how to make them stop and stare as I zone out. The club can't even handle me right now. Pinche güey cagado de su carita. Vean nada más cómo se prende el pinche hijo de la puna Hasama Petileto. I own the light and I need no help. Gotta be in here, sort of fist. Don't go wild and handle his friend. Light the club in like hell. No mames, es que nada más escuchen su pinche acento. Parece que en lugar de estar cantando, está lanzando una pinche brujería, un pinche hechizo vudú. Marlon, stand your chairs. Fall out cause that's the business. All out cause it's ridiculous. Don't have so much attention. Venga putos, ahora todos con la coreografía. Movemos los hombros como que nos vale verga. Aplicamos el dedito diciendo no como homosexuales. Corremos en nuestro lugar. Y aplicamos la jurguneada de huevos al caballo. Muy bien, pinches súbditos. Ahora todo de corridito. Échale mi pinche al sim. You know I know how to make him stop and stare as I zone out. The club can't even handle me right now. See you watching me, I go all out. Un aplauso para este pendejo, chingada madre puta verga cola. Y cuando pensábamos que este puto solamente enseñaba cosas bien chingonas, pues que se excita con su baile sensual y decide hacerse una pinche chaquetita. ¡No, no mames, güey! ¡Córtale esa chingadera, cabrón! Pues aquí no hay pinche pornografía barata, ¿eh? Ahora vámonos con este puto que puso su música de fondo, seguramente para pinche tirarse alguna puchita. Porque si tú eres bien chingón y tu novia es así, regate pinche pendeja, pues entonces puedes aplicar poner tu pinche celular a las de acá, güey, arriba de tu pinche guitarra y ponerle play a la pinche rola favorita que quieras. Y ya nada más le haces a la mamada como que estás tocando. Estoy feliz porque Andrea hoy me habló el día de hoy. Credencial de Beto Cuevas para llamar. Sí, güey, también vale verga lo que cantes. Esto es freestyle. Todas las pendejadas que vengan a tu mente, dilas y ya, güey. Chingue su madre, güey. Seguro la pinche Andrea ni se va a dar cuenta que eres un pobre pendejo. Su atención y la letra de la canción de cómo la conocí a ella. Lunes, jueves, viernes, cuando la veo yo pasar. Y después le metes todo el puto sentimiento, cabrón. ¡Échale, güey! ¡Grítale, chingón, que te escuche la Andrea! ¡Andrea! ¡Yeah! ¡Andrea! ¡Fucking rudo, man! No mames, eres un pinche rockstar, güey. ¡Qué pinche voz! ¡Qué pinche sentimiento! Seguramente la pinche Andrea, nada más de escucharte, te va a venir en seco, güey. Mi canción que le escribí a ella. ¡Andrea! Cantas como Los Ángeles. Los Ángeles pendejos, pero Los Ángeles. ¡Andrea! ¡No, ya párale, cabrón! ¡Nos pusimos ya muy pinche rudos!
Pinche música para locos marihuanos de mierda, fumadores de crack por el ano. Pero eso es lo que necesitan las viejas. Un culero que les remoje la pinche estopa y las haga sentir vivas, así como yo, putos. Si no, pregúntenle a mi carnal, a la pinche gata de Coacalco, que da un pinche mensaje bien claro para que vayan a echar desmadre y una pinche fiesta con ella. Hacia todos de carrera de la CTM de aquí de Coacalco, Galería Discoteca, con ustedes aquí. Necesito un gatito que me caliente lo mío. En mi gusto, mi estilo, mi flow, con ustedes la gata. ¡Súbole, puto! ¡Sabes mala repitación! Necesito un gatito que me caliente lo mío. En mi gusto, mi estilo, mi flow, con ustedes la gata. Necesito un gatito que me caliente lo mío. ¡Un aplauso, pinche vieja! ¡Eres una poeta, güey! ¡Puta, pero poeta! Me cae de madres que podríamos escribir un pinche libro completo con la cantidad de mamadas que se dicen en el YouTube. Y para rematar con este pinche video lleno de artistas bien cabrón y minanadidísimos, les tengo la canción que da respuesta a los pendejos que preguntan: ¿Eh, por qué me dejó? ¡Pues te dejó por puto! Eso te dejó por puto. Eso te dejó por puto. Por eso te dejó por puto. Por eso te dejó por puto. Yo no tengo por qué aguantarme todas tus traiciones ni que mueras mucho. ¡Eso, puta madre! ¡Por eso te dejó por puto! ¿No les digo que cada vez hay más artistas bien pinche chinguetas en la calle? Lo que no me sirve me estorba, por eso te pido que cojas tu rumbo. Haré de cuenta que nunca te conocí, que es solo con mal sueño y punto. Y por eso te dejó por puto. Por eso te dejó por puto. Pinche canción sí está bien verga, güey. Trata de una pinche vieja que tenía un culero de novio y que le pone el pinche cuerno al puto. Entonces la vieja de puro coraje se consigue un pinche perro para que le dé por el pinche hoyito. Para que se la cogiera por el puto culo todo el pinche día. Por cierto, el pinche perro se llamaba puto. Por eso te dejó por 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 puto. Muy bien, cabrona, pero para la otra háblame a mí, güey. Yo tengo un pinche pito más jugoso que cualquiera que hayas visto. Si no, pregúntale a la puta madre de este pinche pendejo que me está viendo. Bueno, ahora vamos con el anuncio de uno de nuestros pinches patrocinadores. Sí, de hecho es el primer pinche patrocinador del canal más chinguetas del pinche YouTube, güey. www.youtube.com/elescorpiondorado. Adelante con nuestros pinches patrocinadores, LS. Activo, activo. Activo de guayabas, coge la fruta, saca la latita, mete la guayaba, hazle una chaquetita. Activo, activo, activo de guayaba. Prueba la nueva mona de curado de activo de guayaba, hecho con guayabas de las chingonas, no cualquier guayaba. Insértala en tu lata de activo como si fuera un puré. Exprímela, prepárala, te entrará a otro mundo. Es otra cosa. ¡No mames! ¿Qué pedo, güey? Eso es más naco que un pinche Twitchstar ardido. Más pinche naco que echar pinches gargajos a las vías del metro. Más pinche corriente que sacarte la fruta de la piñata. No, güey. La neta, no hay nada más pinche naco que el chemo de sabores. Escoge la fruta, saca la latita y hazte chaquetita. ¡No pinches mames! Escoge la fruta, saca la latita, mete la guayaba, hazte una chaquetita. Y no solamente sabe bien pinche chingona, te quema el puto cerebro agado de que empiezas a ver a unos pinches perros caminando como humanos, al derecho y al revés. La mona, la mona de guayaba. Dentro de tu mundo es otra cosa. Ahora también sabor limón. Pinches drogadictos de su cabeza de ustedes, chinguen a su madre. Ya, güey, ya me voy. No sin antes darles mi consejo. El número de tu suerte es el 13. Entre más me la mamas, más me crece. Pero si me traes a tu hermana, hacemos un trío y se me endurece. ¡Ah, güey! ¡Oh, güey! Como pinche brazo de albañil, güey. Duro y venoso, cabrón. ¡No más! ¡Pipopo! ¡Chingue su puta! ¡Nos vemos, culeros! ¡Síganme en el Twitter en @escorpiongolden! ¡Soy su dios! ¡Gócenme! ¡Sueñenme! ¡Nunca me tendrán! ¡Soy inalcanzable! ¡Peluche en el estuche! Fuerza sobrenatural, la personalidad más sexy que podrías imaginar, un rostro perfecto y un pitote, es como se creó su dios de todos ustedes, omnipresente y superpotente, el escorpión dorado.